Ser, frer Seselwa, ser, frer aktivis United Seychelles. Deba lo rapor TRNUC in finalman terminen dan Lasanble Nasyonal. E personnelman, mon tre atriste akoz soufrans imen pe ganny servi pour gen politik. Sa deba, olye anmenn closure ek linite dan nou pei, in senpleman diviz nou plis ankor konman en nasyon, e son konsekans i kapab kit en tas nwanr dan listwar nou pei. Sa gouvernman LDS zanmen in annan lentansyon pour onor sa bann rekomandasyon. LDS i ozordi en parti dezespere ki toulezour pe perdi sipor akoz zot pe fail sa pep. E dan zot dezespwar, zot pe regarde ki mannyer zot kapab servi TRNUC pour reste o pouvwar, zis parey in servi TRNUC konman en seval batay, konmsi Msye Bernard Georges, pour vin o pouvwar. Pli enteresan, dan deba, nou'n vwar bann nouvo lakizasyon ki pa ni menm aparet dan rapor li menm. En lesey delibere pour dramatize e konfiz sa pep. A plizyer lenstans, mon'n demann mon lekor, ki bi sa deba? Dan kwa in abouti sa ta lensilt e fabrikasyon? Linite? Mon krwar zot in arive fer tou keksoz, eksepte anmenn linite, laverite e rekonsilyasyon dan sa pep. Menm mwan, ki pa en manm Lasanble, mon non in ganny mansyonnen plis ki 30 fwa. Mon'n ganny ensilte pli ba ki later. Mon'n viktim en kanpanny sal pour asasin mon karakter. E mon konnen lekel ki pe diriz zot pour senm laenn e venen. Pli gran expert dan sa kalite propagann. Mon konpran ki apre nou rally Dimans pase, ki'n sok zot, en rally ki'n fatig zot bokou, zot in fer en meeting egzekitif irzan. Zot in rekonnet ki United Seychelles i parti politik pli for dan Sesel ozordi. Dan zot lafreyer alors, zot in pran desizyon pour fors nou pey konpansasyon, pran tou nou byen ek resours, enkli Maison du Peuple, e ferm nou parti. United Seychelles i le ozordi adres sa size. Premyerman, rapor li menm i fer kler lekel ki bezwen pey konpansasyon, e sa se gouvernman Sesel, ki dayer i en pratik enternasyonal. Isi Sesel i annan presedans. Ler Msye Ramkalawan ek Msye Ferrari ti ganny bate gard pandan demonstrasyon Radio Freedom, se non pa bann perpetrators ki ti bezwen pey konpansasyon, me gouvernman o pouvwar sa letan. Mon zis pa vwar akoz US i bezwen pey pour e demann leskiz lo lapar bann perpetrators, kan bokou zot ozordi zot dan kabinet, larme, lentelizans e administrasyon LDS, bokou zot. Ofet, rapor pa'n zanmen mansyonn US konman en perpetrator. Se Lasanble LDS ki pe fer li. Pourtan, TRNUC li menm in dir, e Speaker Mancienne in repete, sa rapor dan son totalite pa kapab ganny sanze. Prezidan i pe kontinyen refize fer sa lalis perpetrators vin piblik. Akoz? Kwa ki pe kasyet? Akoz se li e son parti ki pe deside lekel perpetrators. E sa pirman pour protez son bann dalon. Pour li, si ou ankor US, ou en perpetrator. Me si ou dan LDS, ou nepli en perpetrator. Legzanp, Minis Ferrari li menm in dir nou ki i ti partisip dan koudeta. Me Msye Prezidan i dir nou, non, i pa en perpetrator. Mwan ki ti annan 12 an zour koudeta, e pandan parti inik mon'n swa en etidyan e mon pa'n Sesel ditou, dapre li, mwan ki bezwen demann leskiz pour Msye Ferrari. En lot rekomandasyon ki zot in sanze, se rekomandasyon ki dir ki bann perpetrators ki dan gouvernman fodre pey lakonsekans. LDS i dir sa pou ganny met de kote akoz sa pou anmenn divizyon. Petet. Zot dir ki apre tou, Sesel i pour tou son zanfan. Be Msye Marc Paul, eski pa enn zot zanfan? Akoz li zot in pous li dan travay? E akoz zot pe refize pran li malgre ki in ganny son case kot PSAB? Sa i kategorikman montre nou ki pour LDS, si ou pa dan son parti, ou pa son zanfan, an dot mo, ek nou, pa ek nou. Sa rapor li menm i ranpli ek defayans parey in ganny fer resorti dan Lasanble. Sete Msye Bernard Georges ki ti konseye legal TRNUC e non pa Attorney General parey lalwa i egzize. Zize pour zot menm si sa i byen. Rapor li menm i baze lo kwa ki dimoun in tande ouswa rakonte, souvandfwa ek bokou kontradiksyon. Rapor li menm i kouver en peryod letan ki klerman pa ti dan manda TRNUC, ki parey nou konnen i sipoze kouver depi 1977 ziska 1993. Legzanp, ler mon ti lans nouvo slogan US, nouvo US i le sel opsyon pour Sesel, dan enn nou kongre, mon ti dir ki sa i vedir ki annan en sel larout pour nou swiv. E si nou fer otreman, nou pou tonm dan rigol. LDS ti dir ki mwan mon le touy dimoun. TRNUC, san demann mwan akoz mon'n dir sa, san okenn konsiltasyon, i deside mete dan rapor ki mwan mon le senm divizyon dan pei. Sa, mind zot, ti lannen 2021, ki napa nanryen pour fer ek TRNUC. E dapre mon konpran, TRNUC ti'n fini fermen. Be akoz sa? Akoz nou annan en prezidan ki parey son labitid, i enterfer dan tou keksoz. E se li ki ti pe donn lord direk TRNUC pour sali repitasyon son oponan politik. Dan Lasanble, zot in al pli lwen e dir fodre anpes mwan partisip dan eleksyon ankor, en drwa imen ki ganny proteze par nou Konstitisyon. Si sa pa lafreyer diktatir, ser frer Seselwa, dir mwan kwa? Akoz zot le ferm United Seychelles? Se akoz 2025 pe aprose e zot konnen ki US, parti politik pli for dan Sesel, pe al defet zot. Zot per pour perdi zot pouvwar, akoz zot konnen ki tou zot bann manboulouk ki zot in fer pandan zot 5 an pou ganny ekspoze. Pandan ki sa pep pe soufer, zot pe zis anrisi zot lekor e tou biznes pe al pour zot dalon. Ser frer Seselwa, mon le ki Msye Georges ek Msye Gervais Henry, le de pli vayan dan ta, i konnen ki zot statement ki zot pou ferm United Seychelles i iresponsab e en deklarasyon lager. Nou le zot konnen ki tou aksyon i annan son reaksyon. Zis fer sir zot pa pe alim en dife ki zot pa pou zanmen kapab tenyen. Mon bann ser frer US e tou Seselwa ki parey mwan nepli krwar dan en sistenm diktatir, annou reste kalm, me prepar nou pour en eskalasyon sinifikan dan nou mobilizasyon e azitasyon politik. US, parey in fer pandan sa dernyen 3 an, pou lager kont sa, en lager asarne e feros. Mon dir zot, kit lespwar vivan, 2025, nou pou fer li. Mersi.